Татар халкым, бейк халы, білеп яраттам сені, сенің тілің сандуғачның сайры дырған маң тілі. И татар халкы, хизмет сүйге, тіріш, ұңғанда сейін, күпні көрген, жеріні сүйген, кенгіңелі жанда сейін. И татар халкым мұңы көбір, ерланмаған жерда сейін, тукта, Ибрас сабыр, айгада ұчарсың сен. И татар халқым тудырған, бүйік шагыр ер дүниясын, сенде матур күрур иха, бір тукталны жерлансын. Исәнмісіз, минем татар халқым, сүнмәсізге қайнар қарашым, сіздің білімне күрішуден сыйми кебек ічіме шаттылығым. Келдім міне мен де сізге, жирақтан күсінудан, бізде шулай яралған біз, бейік татар халқы қықанынан, татар халқым еші бере, Түрлі и пучмағында, қайда тұрса да ұтын сүндірмәс ұчағында, күп ауырлықлар көрдің сүн, ешер әкәт дүнияда, ауырлықсыз юк жіңелі, істәсінің сақтана. Хич қайчанда ачуланмы,
Уза синең тормышың яктылыкка чыга бара, һәр атлаган адамың. Яшисең син бу дөньяда, изгелегеңә күрә, авырлыклар кичереп тә, яш күренми күзеңдә. Yüzler yıllar karangın ilk yüge, Kıbılayaktan kile açılır, uyanırız halkı, uyanırız, kalmarız siz dirye tabını, uyanırız halkı, uyanırız, bir küp yıllar uzdu vakıtlar, bugün deli cilde merküm yata, sizden duran batar ul kızlar. Kıday sizde bekip yuhun biri, yazgan yoldan etken barırga, üz yerinde üzün huja diye, mengelik yaşulay kalırga.